Ассаламу Ӏалайкум. Дерриг дойла. Тахана вайна 18-гӀа август 2022-гӀа шо ду, 6 сахьт 20 минот Берлинера хенца яьлла вайн, 17 сахьт уже 21 минот Джохар-гӀалара хенца яьлла вайн. Марша войла шаверг. Вежарий, йижарий, стрим вай YouTube чохь ю, канал Реалити и TikTok Аслан Арцуев. Нохчийчохь воцург, Россия воцуш вай, лайкаш хӀоттий, комментареш язъе, яржа е ссылка вай стриман. КхидӀа верг Нохчийчохь воцург. Нохчийчохь верг шу заложниках ду, шун тӀехь дац цхьа хӀума дан. Шу лардала дезаш ду. Так, хӀинца хӀун ду, на мобил лош. Сразу дац, стрим йолуш я. Таханлера сайн стрим ас гӀаьскхи маттахь яздина, цхьа жиммал дӀадовзийта вай дуьйцург, олург гӀаьскхи маттахь, хотя бы название юкъа гойта. Призыв к кадыровцам: переходите на сторону Украины, аьлла. Цундела иштта ду вай хьал дац, тахана дуьйцур ду-кх вай. ТӀаккха дӀадуьйлуш я Украинехь гӀаьскхаший, муьжгаший йолу потеряш йовзуьйтур ю ас шуна. Генеральный штаб Вооружённых сил Украины вайга хьабохуш йолу потеряш. 1170 муьжгий вийний, лазийний ву дӀаяханчу суткехь. ВорхӀ танк йохийна, ворхӀ боевой бронированный машен, 71 артиллерийский система, цхьаъ РСЗО, 58 БПЛА, 74 автомобильный техника, цистерни, шиъ спецтехники. Слава Украине, слава ЗСУ, эр ду-кх вай тӀаккха, вежарий, йижарий. Дякую, дякую, Дема. Стрим сегодня на чеченском языке, друзья, поэтому приходите завтра. Хотя, конечно, не уходите, слушайте, учите чеченский. Языков много не бывает. Поэтому как-то так. Завтра будет на русском языке, сегодня на чеченском. Аца чу кхийссина цхьацца видеош ю, хӀинца хьалха чу йиллина, сайн канал тӀехь, YouTube канал тӀехь чу йиллина видео ю, цу тӀехь кхоъ ву сдаться дина. Уьш мичахь бу ца хаьа суна лийцина, Украинехь лийцинчух тера ду уьш, хӀунда аьлча, зачем вы к нам на войну пришли, аьлча, как бы, тӀам тӀе вогӀу аьлла веана вац ша боху цо тӀаккха. Украины территория тӀехь долуш санна къамел ду цаьрга деш дерг. А юха цул тӀаьхьа хьалаьцна волу кхоъ, хьалаьцна вац, уьш шаьш тӀе а баьккхина, шаьш сдаться дина бу уьш, Курскехь хьалийцина бу уьш. И видео ас чу йиллинчул тӀаьхьа, YouTube чохь дукха яц просмотраш, TikTok чохь дукха просмотраш, дукха комментареш ю. ТӀаккха ша ю дукха комментареш, уьш нохчий баций, церан акцент иштта яций, и хӀун аьлла динарг, таджик вуй, узбек вуй, суна вайш вуй, иштта вуьшта бо. Иза церан акцент нохчий яцахьара, суна цхьаннен йовзахь, суна йовзар яра иза, иза нохчий бу уьш, нохчий буй гуш ду уьш. Ну, и яздеш йолу и комментареш уьш чӀогӀа показательный ю. Цундела цунах лаьцна цхьа жиммал вайна дийцар дийцча, цхьа жиммал рождается истина в споре далахь а, в обсуждении далахь а, рождается истина, цунах лаьцна дистхила деза вай, хӀунда аьлча вай хӀинца кхин а чӀогӀа гулбеш дӀабохуьйтуш бу тӀам тӀе. ТӀаккха насильно бохуьйтуш бу тӀам тӀе. Хьал тюрьманаший, там, цхьа административный, уголовный, условный, иштта нарушенеш йолуш, условный осужденный, кхиберш, уьш шаберш хьала гулбеш, тӀам тӀе дӀабохуьйтуш бу. Вай Нохчийчохь и приёмный комиссияший, военкоматший, цара дукха ахча даьхна боху, дукха ахчанаш даьхна, и нахера, и тӀам тӀе ца вохуьйтург, кхидерг деш. ТӀаккха, ну, хӀинца и ахча делларш а тӀехь, дац, выдёргивать беш, дӀабуьгуш бу, типа, хьо арми вуьгуш вацара, хьуна еш ерг отсрочка яра. Ахьа хӀинца 500 тысяч делла, отмазаться дича, хьуна меттана цхьа кхин пекъар дӀавуьгу цига, хӀунда аьлча шайн план кхочуш ца йича, хӀорш ца бовлу, ХӀунда аьлча и план кхочуш ца яхь, хӀорш шаьш цига дӀабохуьйтур болуш бу, я кхеран бераш дохуьйтур долуш ду. Цундела хӀорш паразиты чеченского общества, нохчийн цӀий муьйлуш тӀелетта цӀубдаргаш санна, иштта цӀий муьйлуш хьабохуш бу хӀорш. Цундела хӀара хӀума хӀинца хӀара видео чуйиллинчул тӀаьхьа, и нохчий ваций, уьш нохчий баций бохуш дийца даккхара, иза вай дегӀан довларна кхоьруш. Вай цунах, иштта кхета-кх со цара хӀинца суна язъеш йолу комментареш цу тӀехь, вай дегӀан довларна кхоьруш. ТӀаккха Кадыровна, Алаудиновна, там кхечарна, царна, иштта тхо нохчий дегӀан долуш дац, предателаш дац, синехь динарг дац боху, предателаш ма буй, по факту дуьйцуш берш, гӀазкхашца а буй, шайн къомах цӀий муьйлуш, да, шайн къам цӀийх керчдеш хенахь дац лелла болу нах а хӀинца иштта, царна иштта юьхьӀаьржо хуьлу-кх иза, хӀорш сдаваться деш хилча. А с другой стороны, вайна цара хӀун боху, сдаваться деш бац боху, яхьий бохуш. Вай чӀогӀа атта ма далло яхьий, тахана, особенно жима саг, особенно коллектив юкъахь хьал, тӀемалой, тхан военный, силовой структураш юкъахь верг, яхь йолуш, кийра дог долуш хила везаш ву иза тӀаккха. Иза провоцировать воккху, давай, хьо саг вац, хьо боьрш вац, хьо хӀун ду ахь дан, цкъа бен ваа ца вина, цкъа бен лийра вац, дӀавала, иза важа олу, вайна ма хаьа муха хуьлу. ТӀаккха уьш профессионалаш бу уьш, вай даиман дойуш, хӀаллакдеш, цӀарах кхуьйсуш Кадыров Ахьмада, джихаде даха деза, тӀом бан беза, дӀакхелха деза, дала деза, сийна цӀе лата еза бохуш. И къамелаш дина. Юха гӀазкхашца а ваьлла. Вай цкъа мукъана дагӀи вай, джихад кхайкхадеш верг варара. Цкъа мукъана дагӀи вай, да, деза вай, махка дуьхьа, къоман дуьхьа, адам дуьхьа, ара важа бохуш, и хӀумаш дийца. ХӀинца юха а, короче, уьш иштта шайна оьшучу агӀо, шайна оьшучу агӀо, гӀазкхашна оьшучу агӀо ду царна оьшург. Иштта хьабохуш нах бохуш дац. Цундела вай задача дийна дисар ю окху ситуацехь. Иза дийца а деза вай, вовшашна кхета а деза вай, объяснить дан деза-кх вай. Цундела хӀинца и дӀаваьлла, кхоъ ву цига сдаться динарг, добровольно сдаться дина боху, тӀаккха сдаваться дечарна, цхьаннен ас дуьйцург хазахь, дуккха а нах Нохчийчохь сайга хьовсий, со хезий хаьа суна. Цундела ас шайн цигахь болчаьрга шайн аьтту балахь, дӀатухур аш цаьрга иза дац. Шу дӀадедойлучу хенахь, цу украинчу, уьш шаберш а святой бац шуна, украинчу, дӀахаалаш. Уьш шайн украинец хьаваккха, шу камера тӀе снимать деш, тхо против России ду, хорошо, что я попал в плен, я счастлив, что я попал в плен, бохуш, Ӏуьллуш цхьаъ ву-кх цигахь. Шу юьхьмаш гойту, шу хьа а гойтий цара. Цкъа шу нохчий дуй олий дӀа а гойтий цара, юха шайн украинец хьаваккха шу хуьйцуш шуна, хийцина меттигаш бу шуна. ТӀом беш волу Тимур Тумгоев дӀавелира шуна цара. Иза вайна хаа дезаш ду, украинцаш дика а бу, вонаш а бу. Боьха хӀумаш а ю, самый настоящий. Цу гӀазкхий санна йолу боьха хӀумаш ю цу Украина. Уьш яцахьара царна тӀом чу а богӀур бацара. Уьш кадыровцаш бу царна юкъахь. Шайн къоманна, шайн махканна ямарт нах бу цу Украина. Цундела уьш шуна ямарт хир бу. Ахчий, бохчий бен гуш хӀума доцуш там Россино бохург деш лела дагахь бу. Иза шуна хаийта боху ас. Цундела добровольно сдаться динарг и обменивать вай йиш яц шуна. Шу чӀогӀа экзотик ю бохуш фашня ю цигахь. Самый настоящий фашисташ бу цигахь, цхьацберш. Золкиний, Карпенко бохуш, цхьа ши фашня ю цигахь Ӏаш. Цу ши фашняно шу экзотик ю боху, шу тхо вай шадерша, не русскинаша, вай экзотик ю боху цара, дац? Журналисташ бу бохуш иштта цхьа хӀумаш ю-кх цигахь, дац? ТӀаккха цара шух мах дукха ло боху, гӀазкхаш ФСБ-но болуьйту шух мах дукха, обмен еш хенахь, обмен еш ФСБ ма юй, Россия царна, цаьрца сотрудничать деш Золкину. Иди жо, чтоб понимали, цу агӀо ФСБ ю, окху агӀо ега СБУ ю. Золкина убийца ву, саг вийна, чохь ваьллина саг ву иза, СБУ хьан хетарехь, суна биргал ца хаьа, хьан хетарехь, шен хан йоккхуш волла, хьан ара а ваьккхина, давай служи аьлла, СБУ-но дӀахӀоттина. Иза цхьаъ шу ю, ФСБ ю, СБУ ю. Террористический, цхьатерра ши банда ю. Цхьатерра, царна юкъахь СБУ юкъахь цхьацберш нормально хир бу, хилчам бакъдерг дийцича, цхьацберш ма ФСБ юкъахь карийр бу, цхьа убийцаш боцуш, террористаш боцуш. Но по факту цхьатерра цхьа организация ю, учреждение КГБ СССР. ТӀаккха цара хӀун до? Хаийта деза иза нохчий, вай сдаваться дар, сдаваться дар ду, сдаваться дан деза, де вала веза, муьжгичун юххе а ваьлла, тӀаме ваха а ца веза, вообще, велла, туьрма вахана, Ӏуьнкар ваьттина, бехк ма билла ас иштта аьлларна. Но ваха мегаш дац, но вахар нисвелла, хьалоцу, там, да дӀавигар ву, я ваша дӀавигар ву олий, ницкъ а вуьг, иштта цхьацца разный бахьанаш нисбелла дуккха а нах бу цу юккъе. ТӀаккха цхьаъ бен и вацахь, и спасти ван хьовса деза вай, цхьаъ бен и вацахь цигахь. Доцца аьлча, шаьш цига дӀадоьллучу хенахь, шу международный конвенцица бакъо ю шуна. Украина обязана ю шуна международный конвенци соблюдать де. Шу дӀадоьллучу хенахь, шу обменивать деш хенахь, хӀан-хӀа, хьоьга куьг таӀа дойту шуна. Хьавола, куьг таӀа де, туда-сюда. Это значит, ты готов для обмена. Цхьанна метте куьг ма таӀа де, цхьанна метте. Цхьанна дех теша а ма теша. Ну, де довла. Шу де ца доьлча, шу дойур ду шуна. И тӀом толам баккхалур болуш тӀом бац шуна. ХӀинца а, даже хӀинца вайн гуш дерг Курск хьаяьккхина, иза всё цветочкаш ду шуна. ХӀинца а боккъал тӀом бола а ца белла шуна. НАТО хӀинца а тӀом бан а ца йолаелла шуна. ХӀинца а томагавкаш чу етта а ца йолаелла шуна. Хьаеана шортта томагавкаш ю шуна. Европехь а ю, массанхьа а ю. Массанхьа Россияна чу еттар йолуш ю шуна. Уже хӀора дийнахь чу етташ ю. Моздок, Астрахань, Екатеринбург, ца кхочуш меттиг бац. Томагавкаша 2000, 3500 километров расстояние йолуш ю и томагавкаш. Цу тӀе вплоть до водородной бомбы йолло. Маленький ограниченный ядерный удар санна мощность йолуш. Радиация ца хуьлу, кхидерг шадерг хуьлу. Цундела тӀом болабелла бац шуна хӀинца. Ма-дарра аьлча дуй, НАТО-ца кхара, НАТО-ца тӀом беш дуй. НАТО-ш ши танкашца тӀом беш бу-кх уьш, НАТО-ш елла йолу грузовикашций, БТР-шций. Иш ю-кх, ша верг украинец ву. Добровольцаш а бу, украинцаш а бу, шай-шай мохк ларбеш. Цундела оцу военныйнаша, уьш боккъала патриоташ болу, шайн мохк ларъеш бу Украина. СБУ юкъахь нормальный хир бу, царна юкъахь террористический банда ю шуна. Самый настоящий террористический банда ю шуна. Уьш хӀун дан гӀерташ бу? Вай нохчий гӀаьскхашца тӀом беш бара, гӀаьскхи бита а ца буьтуш, тӀехьа лаьтташ нохчий а болуш, цара чу а хоьхкуш, нохчаш чу а хоьхкуш, иштта гӀаьскхашна дуьхьал тӀом бойтуш бара аьлла гӀерташ бу. Кхана-м кхел хир йолуш ю шуна. Международный суд хир йолуш ю шуна над фашистской Россией. Цу юкъехь вай победительш хила, вайна тӀехь гӀаьскхаша дина долу хӀуманна зе, цунах жоп ца дийгӀийта, вай гӀаьскхашах дӀа а тоьхна, гӀаьскхашца Украинан дуьхьал дуьненна юкъахь тӀом беш дара аьлла, всё, вайна динарг дайта лелош ду иза. ТӀаккха гӀаьскхи из-под удара арабовла а гӀерта, минимизировать шайна хуьлуш долу зе дуй, шайна еш хуьлуш йолу удар минимум тӀе охьаяьлла. Плюс вай шайн буьйгӀал юй, шайн гӀаьскхи ненависть, нохчийн къоман шайн йолу ненависть, чӀогӀа ю шуна ненависть. ГӀаьскхи бойшучарна бен ца хаьа иза. Просто во всём ненависть, во всём, во всём ненависть ю полная. Оцу гӀаьскхаша шаьш оцу каш чу боьлхуш бу уьш, церан КГБ, церан имперский русня, ког лаьцна вай чу ийзеш ду цара. Украинехь йолу террористическая банда СБУ юй, часть террористической банды СБУ. Уьш бу шуна и гӀаьскхашца юкъахь лелош берш. Цундела вай беха гӀерташ бу аша. Вай гӀаьскхашца ду, вай гӀаьскхаш ду. Цундела чӀогӀа важно ду шу дедийлар. Шайн синош лардар бахьана, иза шуна ду самый главныйнаг, хӀунда аьлча синал деза хӀума дац сагана, амма динан къомана пайда бу цунах хуьлуш берг. Потому что иза хьагуш ду, что вай лата лууш доций украинцашца. Оцу чохь а цхьана кӀанто боху иза, шу ду геройш, шайн мохк ларбеш. Иза чӀогӀа нийса аьлла дешнаш ду уьш. Иза юьхь дӀакъевлинера цуьнан, но и мила ву царна хуур ду, массанхьа юьхь йиллина йолуш, даьржина, яьржина ю и видео. Ну, иза чӀогӀа важно дешнаш ду цо бохург. Иза вай дӀахаийта деза, вай шу мостагӀий дацара, керташ ду вай. Тхьал цхьа группа ю, гӀаьскхашна йохка а елла, юхаяла йиш йоцуш, цхьа группа ю. Церан бац иза юхабовла меттиг. Уьш уже нохчий цӀий мийлан, о дуьнен тӀехь мел долу убийствош йина, ша йолу тяжкие преступленеш йина нах бу уьш. КхидӀа шу. Цундела царех тӀаьхьа хӀиттина, цара бохург деш, вай дала гӀуллакх дац, шу дала гӀуллакх дац. Кхетий шу? Цундела юха тӀаккха а боху ас, просто шадерг а шу кхетийта дуьйцу ас, шу лардеш дуьйцу ас, шуна цунах минимально зе хир долуш, тӀаме кхаьчча-м уже зе ца хуьлуш, цунах гӀуллакх ца хуьлу уже, но минимально хир долуш. Шу хьан седойлучул тӀаьхьа, добровольно шу седойлучу хенахь, аша политический убежище, любой европейский страна убежище яла езаш бу шуна уьш. Любой, яц, шу тӀелоцуш йолу страна ю царна, ну, шу пока Курске хьалийцинарш буй, цара вообще цхьа украинский закон нарушить ца дина шуна. Шу военнопленный ду шуна. Военнопленный. Аша Украине латта тӀехь ца лоцуш, шаьш Курскехь лаьций, всё, шу Украине латта тӀехь лаьцнарг оккупант ву цу. Хотя иза араволуьйтур ву. А Курске хьалаьцнарг, это фактически военнопленный ву иза, шен территори тӀе хьалаьцна. Россиянинаш ду бохуш ма дуй шу. ТӀаккха цундела шу хьалаьцна. Аша вийна саг вацахь, аша йина военный преступление яцахь, шу дуккха праваш ю шуна. Военнопленныйчунна чӀогӀа дукха праваш ю шуна. Просто важно ду и хаа дийш ду иза массарна а чӀогӀа. ТӀаккха шу дӀадала хийца хьовсур бу шуна, шаьш хийца ма хийцийталаш, шаьш юха ма далийталаш, шаьш делла алийта а йиш ю шуна шу. Кхетий шу? Шаьш снимать деш хенахь, например, хьа а лаьцна шаьш кадыровц, украинчан шаьш ждать ца дой, ЗСУ шаьш ждать ца дой, шуьга эр ду, хьан вел, видео яккхийтал хӀинца, шайн понтто ма лаьа, нохчий хьалаьцна туда-сюда, любой тӀемалочун луург ду иза. ТӀаккха цу хенахь цо, со велла аьлла везаш ву, со добровольно сдаться дина ву, со гайта йиш яц суна, сан бакъо ю аьлла, шу бакъо ю шуна. Кхетий шу? Со снимать а вина, со варжо йиш яц суна, аша дош а делла, со сдаться дечу хенахь, «Хочу жить» бохуш программа ю шуна. Аша дош а делла, «Хочу жить» программица со сдаться дина ву, аша со сдаться дича, аша со снимать ца веш. Шу делла алийта дийш ду шуна. ХӀунда аьлча цӀерачарна проблемаш ца хилийта, кхидерг, кхидерг, кхидерг ца хилийта. Дальше шу цигахь болчарна юкъе а бахана тӀом бан йиш ю шуна. Суна, ас цхьаннена юкъе гӀо ца боху шуна, суна ца хаьа цигахь хьан юххе вахча, хьан юххе ца вахча бохуш долу хӀумаш. Но шу бакъо ю иза. А лучше всего тӀом ца беш, шаьш вилла, вийна, велла, дӀаваьлла, короче, аьлла, шайна Европе кеча дахийтан, дедовла йиш ю шу. ТӀаккха шайн семья цига хьаяле йиш ю шуна шу. Зуда, бераша. Кхетий шу? Дуккха а возможность ю шуна. Аша танк ялеш, вертолёт далеш, БТР ялеш, кхин ялеш, шу догӀу шуна ахча дала дезаш шуна цара. Кхетий шу, ахча дала дезаш шуна. Шортта вертолёт далийначун 500 тысяч долларов делла бара шуна. 500 иза вийра цара, гӀазкхаш тӀехь а бахана. Но Испания дегӀа а ваьккхина, цигахь Ӏаш ву. Но 500 тысяч вертолёт далуш хилча, цхьа ах 500, 250, вуй вара. Оцунах, волчунах танка лур ду шуна. Шайн командир гиъ тогӀе дуй, реза воцург дуй, уккал чу. ХӀума тогӀе шайн белшаш тӀе а кхосси, дӀа дедовла. Оьшуш дац шуна дуьхьал лата. ХӀара тӀом толам бер болуш тӀом бац шуна. Дала мукъалахь, дахдала мегар бакъдерг дича, Дала мукъалахь дахлур дац, ну дахдала мега. Дала мукъалахь дахлур дац, ну, может быть, затянется. Цундела юха тӀаккха а боху шуна. Украинехь йолу СБУ, часть из них террористическая банда ю шуна. Царех теша ма тешалаш. Украинец. Военныйчарех ещё можно верить, военныйчарех. Но сразу связаться, да, с правозащитной организацией, ю шуна Human Rights Center Ичкерия, Германия, ю шуна, аша соьга сан номер ю шуна оцу видео кӀелахь. Каждый видео кӀелахь, и TikTok чохь сан WhatsApp номер ю шуна. Шу соьца связи довла, сайна хуучу аьлла. Единственное, шу Россияхь долуш, церан рядышкахь долуш, шу связи довла, сан телефон ладугӀуш ю, контролехь хир ю, аша хьан мел тухуш йолу звонок. Цундела это вам опасно будет. Хьан сийгӀа а ваьлла, цхьа нисвеллачу хенахь, сан номер дагахь запомнить дина, я аша просто интернет чу а ваьлла, вот Аслан Арцуев аша аьлча, со хьакарийр ву шуна. Аса гарант хӀуттур ву шуна. Ас гарантировать дийр ду шуна. ТӀаккха уже официально со шу защищать дан вола. Именно беженцы войны, военнопленные, кхиберш, кхиберш, уьш ша берш защищать беш организация ю шуна сан. Правозащитная организация. Россия экстремистский ю, признать дина ю шуна, со экстремист, террорист, иноагент, де бу, ша вега ву, признать вина ву шуна. Германи Ӏаш ву шуна на законных основаниях, дац, на законных основаниях организаци ю, окху Германия, о Европе цхьана а Ӏедале соьга претензияш яц, ну, муьжги, русня юккъе со ца вийш, дац, бакъдерг дуьйцу бохуш. Вай лаьцна бакъдерг дуьйцу бохуш. Цундела хӀара момент ю хӀорш просто хаийта, шайн гергара стаг цигахь валахь а, непосредственно хьош верг валахь а, дӀатоха, дӀаала. Лардала деза, чӀогӀа аккуратно хила дезаш ду, вай дийна диса дезаш ду. Кхетий шу, вай тӀом бира, бан безачу хенахь тӀом бина, хӀара дин дини, короче, дац, пошли они к чёрту, малой кровью бохуш, дац, и кхара бохушехьа, вай къахьийгара, вай дуккха къахьийгара. Цундела вай и хӀума довза деза. Иза тӀе довзийта боху ас, кхин шайн хаттар далахь соьга хаттар де ас, дальше церан стрим дӀайолайо. Цундела юха тӀаккха а кхайкхадо ас, ма белаш тӀом, де дойлаш, ларлолаш, Дала шу Ӏалашдойла. Нохчийчуьра мел верг а. Так, давайте почитаем. Салам, салам, Эд. Северная Корея называют. Аслан, как ты думаешь, когда система КГБ будет отдавать на сидение ВВП и всех их окружения для сохранения системы? Эд, ну, я думаю, до конца года, да, он решится этот вопрос. Точнее, предполагаю. Посмотрим. Салам алейкум, брат. Чеченец, нохчи, казахи, предки волков. Мы все писали свою историю кровью. Жовхар Дудаев. Ва алейкум салам, Канай. Алла, Казахстан. Здравствуй, Игорь. У нас сегодня Так. Давайте, охчу чу юьйш ас комментарий. ХӀинца гӀаскхаший, украинцаш аьлча-м нийса хир дац, СБУ-ной, часть террористическая банда СБУ, отчасти. Не вычищенная, да, от старой ГБшной вот этой агентуры. Уьш цхьаьний вай, шайн барт а хилла, вай тӀаман массо а хӀуманна бехке деш, вай дан гӀеш ду, шаьш ойла еш, 10 000 валахь цигахь кхин хир воцуш хир ву, 20 000 валахь кхин хир воцуш, а чу веанарг уже Курскехь верг, Украинехь верг, миллион кхин алсам, ах Россия, уже тӀом беш. 10 000 вахана, 20 000 мел хир ву цигахь. Оцу нахах ша зло йина Ӏаш бу. Кхетий шу? Абсолютное зло. ХӀорш бу, хӀорш бу, ша долу зе деш берш, хӀорш бу, ша болу гӀо болх беш берш бохуш. Кхетий шу? Иза вайна зене деш ду. Цу юкъе тӀом бинарг, хӀинца хӀара тӀом бина, ша хӀинца толам баьккхина, победитель хилла, медаль оьллина цо. Бакъ дац шуна иза. Бакъ дац, боккхийча бац и тӀом. ХӀара шина шаран, эха шаран хӀунда бахбелла хаьий шуна хӀара тӀом? Потому что это нужно. ХӀара оьшуш дацахьара, хӀара цхьана шарахь къаьстина хир дара, хӀара ялх баттахь къаьстина хир дара, хӀара хӀума дуй? Кхетий шу? Просто дуьнен тӀехь мел йолу военный комплекс болх беш ю. Миллиарды ахчанаш ду чу детташ, короче. Дукха хӀума ду-кх цигахь, шадерг хӀара дийцина, дуккхаза дийцина, вайн гуш ду хӀара шадерг. Просто Россия проучить ян еза, Россия гӀел ян еза, шайн военный промышленный комплексиг ахча доккхуьйтуш, герш дайта деза, новый заказаш хила еза, тӀом ца хилча яц заказаш. Новый шорта технологияш ю, инженерш, умничий охьахиъна, яьккхина картинаш тӀехь, компьютерш чохь, уьш ша создать ян езаш ю, испытать ян езаш ю, запустить ян езаш ю. ТӀаккха современный танкаш, современный ракеташ, кел, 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 и ша дерг а оьшуш ду. Цундела латтеш ду шуна, ловш бу шуна Российца. Дахкий, цицкий, цицка муха ловзу дахкица, иштта ловш бу шуна. Эш бу шуна, что Россино толам боккхур бу боху. Бац, никогда в жизни боккхур бац Россино толам. Никогда в жизни. Россия гӀелйийр ю, Россия гора хӀоттийр ю, Россия, Россия бен яц, Советский Союз яра мощный, чӀогӀа мощный, супер йоккха держава. И ма хӀоттира на колени. На колени хӀоттина, Господи, благослови Америку бахийтар, ядерный бомба тухур ю, сийна цӀе латийр ю бохуш хилла йолу Советский Союзах. На колени ма хӀоттира, давай, будешь теперь тут мне, до того кхара гӀаьскхашна чӀогӀа хаьа гӀаьскхи система ю иштта. Россия на колени мимикрировать ду, притвориться до цара. Гиний шуна хьал, пхьагало, белка олуш ю-кх цхьа животное. Цо ша лазийна санна охьаювш кхиза, цхьа ял йолуш санна дац. Иштта кийпаш йитте чӀогӀа хаьа кхарна. Иза церан способ выживания ю иза. Притвориться а дой, слабо ду шаьш олий, юха хьуна бу юкъе урс туху. Иштта ю церан система. Так, хӀара цхьа укху чу вуьйраш одно и то же яздеш дац. Цхьа кхинаг керла хӀума язда иша яздеш хилча. Одно и то же, одно и то же. Цхьа жиммал шайн мах луш шаьш кху чу а бой шаьш комментареш язъеш, палкигеш хилча, цхьа жиммал креативный, цхьа жим изобретательный хила иштта. Одно и то же ца яздеш. Цундела иштта вайн хаа дезаш ду, нагахь ас дӀа дуьйцуш ца тешаший, Россия тулар ю, цхьа у язъеш, Дала мукъалахь тулар ю Россия боху. Дала мукъалахь аьлла, язда Россия тулар ю аьлла, представь де, хьо хьан вина ву хьо, хьан вина ву хьо? Нохчийн кийрахь дог долуш саг хила ца веза дац, иштта язда Россия тулар ю бохуш. Делан дуьхьа, ма кийрахь дог доцуш адам ду хьо, нохчи хьо валахь, нохчи вацахь, тӀаккха хьуна билла бехк бац, тӀаккха хьайн русненна, да, вижу. Просто оццул хьайна Россино зе дечу хенахь, и бохуш Ӏаш волу, кийрахь дог хила ца деза цу сега дац, хӀумма а яц цуьнан кийрахь дац. Суна-м ца, иштта. Ну, тролльш ма ю, кхуза дукха еш язъеш, поэтому я не думаю, да. Ну, нохчи бу царна юкъахь шорта, аш. Так. Иза бакъ ду, и бакъ ду, Ноев. Так, давайте. Кхин а цхьа новость яра сан дӀаалийша. ГӀалгӀай матта ма язъе дукхах. Вай всё равно оьзда хила дезаш ду. Уьш муха балахь, вай оьзда хила дезаш ду. Атта-м дац бакъдерг дийцича, жӀаьлешца оьзда хила. Так, хӀара гайта гӀертара со. Вай Германия дуьйна. Воинский часть яц иц. Гойчуна новость, каре гӀертара со. Цхьа новость яра тоже алийша обязательно. Сатанизм ю гӀаьскхи, сатанизм. Сатанизм хӀунда ю? Церан дела Ленин ву. Красный площадь тӀехь хӀинца а Ӏуьллуш ву иза. Цу Ленино новый дин кхоьллина царна. Абдурахман Авторханов бохуш вай цхьа профессор вара-кх, нохчи, Теркйистера волуш. Дала гечдойла цунна, воцуш ву иза. Цу Абдурахман Атархановс хӀорш атеисташ бу бохуш бара коммунисташ. Уьш атеисташ бац аьлла, бух-бала беш ялийна доказательство, далил олий цунах, и ду. Церан новый кхоьллина дин дара церан. Иза Ленин дела а волуш, иштта цундела Ӏиллеш ву церан иза. Самый настоящий сатана ю, сатанизм ю цара исповедовать еш ерг. ХӀунда аьлча цу Ленино байъина хӀорш шаьш, шаьш байъина болу нах, шаьш байъина волу саг, и йина йолу система, и миллионами шаьш байъина болу нах, церан бераш, колера бераш хьийжа а кхийлуш, Красный площадь тӀехь, ЦӀий площадь тӀехь церан Ӏуьллуш ву иза. ХӀинца дӀа а ца воккхуш цара, бераш-м хӀинца ца кхуьйр моьтту суна наггахь бен. Ну, иштта хӀума ду, короче говоря. Цундела уьш самый настоящий сатанисташ бу. Самый настоящий сатанисташ бу. Россия, Русня, церан идеология шайга сатанизм ю. И вот смотрите, агент ФСБ Дмитрий Медведев. Агент ФСБ хилара ас 100 раз далил далийна, со доьшучу хенахь, со университетера дӀаваккхийтинарг и ву. ФСБ-но болх бе аьлча, бийр бац аьлча, со экзамене тхан преподаватель ву, со допустить ца винарг ву хӀара. Цундела ас доказано, мною доказано, Дмитрий Медведев агент, работает на ФСБ. Зафиксировали. Дмитрий Медведев, агент ФСБ, призвал не брать в плен добровольцев из стран НАТО, сражающихся за Украину, если такие имеются. Кроме того, он предложил выплачивать премии за каждого убитого или сожженного представителя НАТО, а также не возвращать тела погибших, приравняв их к чеченским бойцам, тела многих которых фашистская Россия до сих пор не передала родственникам. То есть, оха сатанисташа вайна динарг ду иза. Хьовсал, вай къоман тӀехь латтинарг хӀинца-м чӀогӀа ужасно, массара а, хьажа, Медведев сказал, Медведев сказал бохуш, даржеш дуьйцуш дуй. Аса а тӀаьхьа шуна хӀара довзийта. Ну, аса хӀара специально яздина, приравнял натовских бойцов к нашим чеченским бойцам. Вай нохчех компенсацияш лур цара царна, за каждого убитого ахча лур цара царна. Декъий дӀа ца лур цара, декъий дӀа ца лур цара, и хӀун дара цара, любой, вай как бы иностранный наёмникаш ду бохуш дуьйцуш а дара. Иза боьха ужасный хӀума ду-кх цо дуьйцург. И дика ду цо и дуьйцу. Дика ду. Иза довзийта деза. Тахана нохчий байа а бойуш, хьакхий цӀокан юкъе Ӏирчеш лаьттах буьхкуш хенахь, хӀара дин диний дис ца хуьлуш Ӏаш дара. Куьйгаш луш: «Владимир Владимирович, мы тебя так любим, приезжай к нам, ещё нефть, газ привези нам», бохуш Ӏаш бара хӀорш. ХӀинца цундела дӀахиъча баа ду Владимир Владимирович мила ву, Дмитрий Анатольевич мила ву, Николай Платонович мила ву. И шаберш а хаа дезаш ду къоманна, дуьненна, махканна, и вай довзийта а деза. Иза боьха развязка хир йолуш ю шуна. Немцашца нацисташ буй, 45-м году хилла йолу развязка юй, иза ерунда хир ю-кх шуна, хӀинца гӀаскхашна тӀехь еш йолу развязка хьаьжча. Иза немцой цу хенахь, немцой цу хенахь оцу хьерабаьхнарш, цу тӀе балийнарш, и гӀаскхий бу аьлла, цу тӀе далош ду шуна хӀара. 41-м, 39-м году болабелла Второй мировой, там Сталиной, Гитлерой цхьаьна барт а бина болийна ма буй, 39-й, 1 сентября болийна бу и тӀом. Так вот, хӀинца мича тӀе дала дезаш ду хаьий шуна? Что цу гӀаскхаша, цу Гитлера ӀийгӀа а вина, цара цхьаьний шаверг айа а вина адам, нохч, немцой адам, гала а даьккхина, иштта нацисташ бина царех, фашисташ бина царех, иштта дуьненна бале баьхна уьш аьлла. Полный пересмотр истории хуьлуш ю шуна кхунах. Цу хенахь Гитлеро дина йолу цу нацисташка дайтинарг гӀаскхий бу, КГБ ю аьлла, цу тӀе доьллеш ду шуна хӀара. Видите шу? Немцой ООН чу гӀур бу шуна, ООН чохь бу уьш, постоянный член Совета Безопасности олу. Ну, суна ца хаьа, гӀур бу бац. Ну, есть вероятность, что гӀаскхий аракхуьссур бу цу чу, немцой цу чу хьаоьцур бу. Кхеташ дуй шу? Всё, цу чуьра гӀаскхий аракхиссинчул тӀаьхьа цу чохь юьйш Китай ю, пять постоянных членов Совета Безопасности, Китай ю, Франция, Англия, Америка и, скорее всего, будет Германия вместо Советского Союза. Иштта система хийцалур йолуш ю шуна. И цундела хӀара довза деза, хаийта деза, хӀорш хӀун ю. ХӀара боьха хӀумаш юй, адамаш дайа а дойуш, даа а дууш, Бага а беш царна, контртеррористический операци йой, хӀара дой, важа дой бохуш, бехк боцуш болу нах байа а бойуш, лаьтташ болу. Иштта хир йолуш ю шуна картина дальше развивать дича. ТӀаккха цхьаккха довзийта лаьа суна. ДагадогӀий шуна ас масийттаза хьалха, бутт хьалха, ши бутт хьалха, кхо бутт, ах шо хьалха, шу дӀовша а тосур ду, хи чу дӀовша а тосур ду, миллионами нах бойур бу, ядерное оружие тоха нах яцахь а, шаьш тоьхна а, тоха нах яцахь а, дӀовша тасий, къайлаха, террористаш буй, исламисташ буй, хӀун динарш буй бохуш, и хӀумаш лелада, и буьйхаллам яхь меттиг боцуш ю гӀаьскхаша. Так вот, смотрите, тхан Германехь вай воинский частана дӀовша таса хиртана. Германия расследует возможные акты саботажа на военных базах Кёльне и Галленкирхене. На базе, расположенной рядом с Кёльнским аэропортом, подозревается загрязнение системы водоснабжения. Авиабаза НАТО в немецком городе Галленкирхене закрыта утром в среду в связи с подозрением, что здесь имели место акты саботажа, сообщил представитель территориального командования Вооружённых сил Германии в Берлине. Саботаж боху нанесение, находясь внутри, наносить вред. Скорее всего, гӀаьскхи военнослужащий дина ду иза. ГӀаьскхи военнослужащий буй, цара дина ду иза. Цундела саботаж ю цигахь. Не арара цхьана разведка чу еана. Шай немецкий арми юкъахь дуккха гӀаьскхий бу. Дуккха гӀаьскхий бу. Ранее аналогичный инцидент произошёл в казармах Бундесвера в Кёльне. Германские власти закрыли военную базу в Кёльне, расследуя возможное заражение водопровода. Представитель Минобороны Германии подтвердил в среду, что в казармах ведётся расследование по подозрению в саботаже. Первой об инциденте в Галленкирхене сообщил Süddeutsche Zeitung. На базе, расположенной рядом с аэропортом Кёльна, находится управление ВВС Германии, отвечающее, в частности, за самолёты, используемые для обеспечения поездок главы правительства страны Олафа Шольца и других членов кабинета. Как сообщается, в ходе проверки была обнаружена дыра в заборе и взяты пробы воды, поскольку возникло подозрение, что система водоснабжения могла быть загрязнена. Тысячам людей на базе, где служат 4300 военных и 1200 гражданских лиц, приказано не входить и не выходить из казарм и рекомендовано не пить воду из-под крана, пока полиция, военная полиция и военная разведка проводят расследование. Тысячами. Представитель территориального командования в Берлине подтвердил информационному агентству Reuters, что база была закрыта, подчеркнув, что армия отнеслась к данному делу серьёзно. О том, кто мог получить незаконный доступ на базу в Кёльне, не сообщается. Руководство НАТО ранее предупреждало о кампании враждебных действий, организованной Москвой, включая акты саботажа и кибератаки. Помимо Германии, об инцидентах в течение последних месяцев сообщили Великобритания, Польша и Чехия. В июле генеральный секретарь НАТО Йенс Столтенберг заявил, что Альянс усматривает в происходящем закономерность. Он подчеркнул, что последние атаки — следствие активизации российской разведки. Вот иштта ситуация ю-кх шуна, дац, кхузахь йолуш ерг, дац. ТӀетаьӀӀана, да, гӀаьскхий шайн зе дан гӀерташ бохуш бу, хӀунда аьлча боккха ницкъ бу церан кхузахь. Кху Германехь бу. Кхара шаьш иза мия хьаяьллина шайн грунт тӀе охьайиллара. Иштта куьг хьокхуш, цо газ лура кхарна, нефть а лура. Оцу змеяна, иштта шайн мер кӀелахь иштта леш йолу кобра юй, цунна тӀе куьг хьоьхуш, цо шайн газ елчарна Ӏад ийна бу уьш. Права человека а йицъеллера кхарна, геноцид чеченского народа а йицъеллера кхарна, сийна цӀе а летта, догӀуш хӀара дин дине хилча дицделира, газзий, нефтий шайн йорах хилчарна. О Германино дина иза. Кхузахь кхеран Ангела Меркель, мила вара иза, Шрёдер, Мёдер, и шаберш а уьш кхара эцбар. Ма-дарра дийцича дуй, ма-дарра. Есть все основания полагать, уьш эцбар аьлла. ХӀинца шу? ТӀаккха уьш хьалха дуьйна дӀа Штази, КГБ шайн система тӀехь болх бина бу. Хьалха дуьйна дӀа. Самый успешный отдел КГБ СССР Штази ларалуш яра. Штази ара ГДРовский отдел яра иза КГБ. Украинехь КГБ УССР яра, Белоруссехь КГБ БССР яра, Грузехь яра, кхечанхьа яра, кхузахь шайн Штази олуш цӀе яра. Он самый успешный яра. Видите шу? Он самый-самый успешный ларалуш яра из советских, во время холодной войны. Кхетий шу, и самое главное цара кхузахь лелийнарг, и самый церан успех сен яра. Иза, дуьйцуш хаза дацахь, зударшна боьрша нах подгонять бора цара, боьрша нахана зударий подгонять бора цара. Иза чӀогӀа система хилла церан. Не просто подгонять, познакомиться а дой, жениться а дой, и сразу шайн болх беш. Йоккха система хилла. Таким образом, хӀинца кху чохь шуна гуш бу-кх шорта, цхьа зударий, цхьа жирой, цхьа проституткаший, охьаховшийна цхьа хабарш юьйций, цхьа боьрша нах а ю иштта проституткаш. Бехк ма билла, аларна просто ма-дарра дӀа ца аьлча, ца долу цаьрга дерг. Зударий бу бохурш бу дац, иштта и проституткаш, цу чу охьаховшийна Ӏаш дац. Уьш тоже иштта медовая ловушка олу цунах, и болх беш бу уьш. Дуккха нах боьлху цигахь, да, цу юкъе попасть ца до. Ну, попасть ца дар цхьа хӀума дац шуна, дугӀа ма ду цара, просто цара бохучун тӀе на поводу идти ма ду. Плевать аьлла дӀагӀо. Попасть ца дича, всё, шу дуур ду шуна цара, спецслужба. Цхьа жима хӀума де эр ду, ю доккха хӀума де эр ду, потом вас будут использовать. Ну, и система болх беш ю шуна, выдумкаш яц шуна иштта. Ца хиъначунний, ца Ӏоттавеллачунний цу хӀуманах, ца дойуш долу хӀума, иза цхьа хуьлийла дац олий хета, невозможно. И 100% шуна уггар невозможно ду аьлла хеташ долу хӀума, дукха чӀогӀа возможно а долуш, болх а беш, хьадогӀуш ду шуна. А шу невозможно ду и, внушить деш ду шуна, чтобы вы не верили шай. Дьявол убедил всех, что его не существует, олуш цхьа американский, яла цхьа пословица. Иштта и хӀума ду цара лелош дерг. Так, давайте дальше. ХӀинца шу комментареш юьйшу ас, цундела ларло нохчий, нохчий лардала деза. Аслан, мы уже входим в состав стран-основателей. Мы уже член совета. А, Йен, кого член совета? Брат, вы правильно говорите, Россия сатанисты. Да, абсолютно так, Россия сатанисты. Самая настоящая сатана. Россия самые настоящие сатанисты. КГБ СССР самые настоящие сатанисты. Джохар вара настоящий лидер. Дера вара. Но Джохар вара. Кхин шорта хир а бу. Шек дӀа ма довла, нохчийн къам лидерш боцуш, талантливый нах боцуш дуьсур дац. Просто пока лидерш иза дац, надо сперва победить. Ша вега Ӏедале вай, лидер хили. Собар де, собар, надо победить. Аслан, ты сам состоял в членах Коммунистической партии Советского Союза, боху кхо соьга. Ванах, сан масса шо ду моьтту хьуна коммунист хила? Со пионер волуш дӀаелира Советский Союз дуьйна. Я октябрёнок вара со, пионер вара, пионер вара. Пионер вара. Ассаламу алайкум, Кадр. Ва алайкум ассалам. Так, так. Антиамериканизм на моём канале запрещён. Антисемитизм, чеченофобия, украинофобия. Вот это всё запрещено, поэтому в другое место все, господа. хорошие дамы и господа. Давай в другое место, там упражняйтесь в своих разных этих. Так, вай стрим нохчийн маттахь ю. ХӀара дӀатӀайогӀуьйту вай дац. Россия самый йоккха сатанист ю. Россиял йоккха сатанист я яц, да, татары с вами, хонаст. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, асан Курскехь дерг муха доьрзур ду аьлла хета. Ва алейкум салам. Хьажа, и Люляш шнийр хӀунда яздо ахь? Путин шнийр, и ФСБ шнийр, ГРУ шнийр хӀунда ца яздо аша, алийша соьга, цхьа хӀума алийша соьга. Вана аца шаьш опускать хӀунда до аша аца Кадыровн уровне? Вай дуьйлалуш хенахь Россия дуьхьал лаьтташ, Россиях тӀом беш, русско-чеченский война болуш. И хӀунда дуьйцу аша? Шаьш шайн къоман мостагӀий дацахь, шайн къам опускать деш дацахь, и хӀунда яздо аша? Не, кхета сом ю де шнийр тӀехь, хьо шнийр язъеш ву-кх. Люля шнийр аьлла, цуьнан уровень тӀе охьавогӀу-кх. Иза, например, вайшинна дов даьлла, сан жӀаьла ду хьо леташ. Хьо сох ца лете, соьца дов ца до, ватахь и жӀаьлица хьав, хьав, хьав баха воллу-кх хьо. И лартӀахь хета хьуна, Ӏайха а лелеш дерг. Алийша соьга, цхьа хӀума, со кхеташ вац, ца кхеташ берш бу теша шуна юкъахь берш, я специально шайн болх беш ду шу, хьалха по программе бан ма буй, Кадырове враг ван гӀерташ, ша цхьаъ би, и бийкхи враг воцуш санна. ХӀинца Пушилин ву ДНР-ехь. Украинчу цкъа Пушилин вуьйцуш хезий шуна, алийша, Делан дашехь. Я мила вара иза, Аксенов ву Крымехь. Аксенов вуьйцуш, Аксенов шнийр бохуш хезий, Путина олу цара, хӀун олу а хаьа шуна. А? Ма язде иза, ма язде. Цхьа жиммал кхета, цхьа жиммал дац, уважать де, шаьш де, шайн къам де уважать дац. Это Россия ю враг. Шаьш хӀума яц боху аша, представить дай, шаьш уггара гӀаьскхашна йохкаелла йолу шнир юй, цуьнан уровнехь ду шаьш боху. Аша шаьш-м хилахь шу шайна лаахь, иштта хӀора стеган шен бакъо ю, къам дитийша, къоман цӀарах бан дийцийша иза. Дитийша хӀума. Валлахь, туьар ма ду, боху, миллион раз ма дийцинара шуьга. Тахана цу гӀаьскхе маре бахана шайн мохк, гӀиллакх дицделла, Ӏаш болчу Делан неӀалт дойуш шуна, юха шен Делан неӀалт дойуш шуна, шу диц дина, шу дӀа ца декъахь, тхуна а дойла, враг номер один аьлла язйина, чу язйина иза. Дала мукъалахь, враг номер один. Цхьа да нохчийн къоман цӀий Ӏанийна зе динарг вац, иза вер вац кхунна. Кхетий? Кхетий? ХӀинца Путин бохура, ФСБ ала, ГРУ ала. Путин дӀаваккхийта шу ша. Ша долу дуьне Путинна дуьхьал даьлла. Путин дӀаваккхийта шу. Ткъа цундела Путин ноль ю. Путина ноль ю. Кхетий шу? Ша система КГБ СССР ю иза. ХӀун хир ду аьлла, ас дуьйцу хьоьга? Ну, дош ло, ай хуьйцур ю аьлла, ник. ФСБ террористическая банда аьлла, или что-нибудь в этом роде, да, русня сатана аьлла язда. Иштта хӀоттае. Хьо бакъвала а нохчийн къоман дуьхьа хьо леташ валахь, отстаивать еш информационное поле хьо валахь. Русня сатана аьлла язде. Вот это будет серьёзно. А хӀун хир ду аьлла дийцча? Окей, пхи де, ас ловр ву хьо бохуш, да, цул тӀаьхьа хийцалахь, мегар дуй? Хьо честный валахь, хьо искренний валахь. Смотри, хӀун хир ду аьлла хийти суна? Курска юьтучух тера ду, цигара нах эвакуировать беш бу. Да, там может развернуться сейчас мощные боевые действия, хӀунда аьлча эскарш втягивать деш бу дияр-сияр. Но иза украиншана суна хьахетарехь, соьгахь цхьа а информация я, къайлаха информация яц шуна соьгахь, но суна хьагарехьа, ша долу эскара хӀинца Курской области стянуть дайтина. Курск ша, Курскехь битва а хилла, или Курская область, я Курская йоккха мощный битва а хилла. И движеница дӀайолаеллачул тӀаьхьа НАТО хӀинца тӀам юкъе хӀоьттина яц. Белгороде, Брянске чу гӀур бу аьлла хета суна. Крыме чу гӀур бу аьлла хета суна. Кхетий шу? Белгорода шайн санитарная зона еш, мост и тӀай оьккхича, Кримехь долу шадерг движение еш, и хир ду аьлла. И цхьаъ хир ду. Украини чу, шадолу Украинера эскара, гӀаьскхи эскар, уже Курский цу агӀор дӀаловлуш ду. Цига и дӀа ма лаьллина, уьш цига хьала тӀе ма гулбелла, кхечанхьа чу тухур ю гӀаьскхаш. Украинаш. Украинаш. Кхечанхьа чу гӀур бу. ХӀунда аьлча дуккха эскара Донецкехь, Донбассехь цигахь лаьтташ ма дуй, украинский эскар. ГӀаьскхашна дуьхьал. И эскара гӀаьскхаш арадохуш ду, уже арадохуш ду боху. Дехкхуьйш, сехкхуьйш, потому что ца тоьа, салти ца тоьа, а тотально хьал 41-й годехь санна мобилизация йина тӀам тӀе бига, ну, не получается, да, ца баьхьа гӀаьскхи, КГБ ца яхьа, адам гӀаттам кхуьйруш. Цу адамаха, цу Украинехь чул чӀогӀа шайн чохь долу адамах кхуьйрий, адаман хаарий, шен и Ӏедал мел чӀогӀа кхуьйра, и куралла дӀа а далур дацара, и адам. ТӀаккха система хӀун ю, сан хетарехь, хӀинца суна как я наблюдаю кхуза хиндерг. Украине чу натовский войскаш догӀур ду. На территорию Украины натовский войскаш догӀур ду. Американский лётчикаш богӀур бу, польский танкисташ богӀур бу, шаберш, шаберш, хьан чу богӀур болуш бу Украине. И они будут защищать границу до 91-го года Украины. А дальше я, хӀинца цара санитарный зона боху, Зеленский чо боху, Брянск, Курск, Белгород, иштта шайн ракеташ хьакхочур йоцу шайн территория гӀерташ бу. Возможно, уже хила барт бу церан. Лукашенко вуй, Беларусь, иза дӀалуш ю Западан. Лукашенко чувуллар волуш ву. Шаберш чу буьхкур болуш бу уьш. ТӀаккха и цара, возможно, санитарная зона хила мега цигахь, а возможно, до Москвы дӀабаха мега уьш. Украинаш буй. Большая вероятность, что до Москвы и власть свергать еш, 500 километр би ма яц, хӀинца Курский, да, 520 километр, 530 километр, 20 километр ю-кх. От Курска до Москвы, Курский, Москва кхаччалц. Уьш чугӀур болуш бу. ТӀом ма кхин кхаа шаран, шин шаран бахбала мега. Ну, до конца года Путин дӀавала мега бохуш дуьйцуш ву. До конца года, хӀара шо чекхдали, Путин дӀавала мегаш ву. Цунна меттана Белоусов ван мега, хӀинца волу министр обороны ву бохуш верг. Цунна меттана Белоусов ван мега. Я кхинаг цхьа, любойнаг ван мега. Кадырови, Лукашенкои, и шайолу буьйху и Путини. Путина дӀа ца вала мега, Путина пока къайлаваьлли, велли, ведди, хӀара хилли бохуш, и хӀума хьовзадан мега. Но уже и вопрос чӀогӀа айдина решаться деш ду бохуш дуьйцуш ду. Что хотят как-то уже договориться. Цара боху хӀун ду? Шаьш Курск, Брянск, Белгород и лаьтташ дӀало шаьш боху гӀаьскхаш. Атомный оружие шаьш дӀало боху. Дика ладогӀалаш. Иза хӀинца кхин а гена долу Лукашенко а дӀало боху, Путин балхара дӀаволу боху. ДӀало ца боху, дӀаволу боху. Но цхьа хӀума ду, шайн система КГБ сохранить е боху, и уничтожить ма е. А и система хӀара дуьнен чохь массанхьа яьржина ю. И вот вопрос, американцаш дийр дуй согласиться? Да мега. Американцаш дика выгодный шайн предложение. Я скажу, ну а почему бы и нет? Может быть, это произойдёт. Но гора хӀуьттийр бу. Путина хир вац, Лукашенко хир вац, Кадыров хир вац, кхин а хир вац. И вот будет система, новая система будет образовываться. Видишь, и система ю, хӀинца кхулланег, хӀуттанег. Также шина-кхаа шаран хӀара балуш хила, гӀаьскхи чохь уже тӀемаш хир бу. Российский Федерация ю бохуш йолу территори тӀе тӀемаш хир бу. Там будет гражданская война, там теракты будут, короче, нищета будет, голод, холод, шадерг там будет. Да? Иза цу тӀе дала дан гӀерташ ду. Цу тӀе догӀуш ду кхара. ГӀаьскхи шаьш дала дина кхара цу тӀе. Иштта го-кх суна хӀара. Скорее всего, Алаудинов хила мега президент России. ГӀаьскхаш хуьлуьйтур вац. Цхьа боьха цо кортош дохуш. Шайн гондахь мел верг вен а вуьйш, и дӀавоьдахь-м, тӀаккха-м кхерабелла Сталино санна, цхьа боьхалла, къизалла, цхьа хӀума доцуш, цу кортош тӀера дӀа а йоьлча, дӀавоьдахь, тӀаккха он может добиться. Генерал ву, кхин а ду. ТӀаккха ша волу генерал кхера ма вини, Алаудинов сен лелаш ву хӀинца? ГӀаьскхаш хӀун боху, вай заградотрядаш ду. Хьовсалаш. СБУ, ну и часть террористическая банда СБУ и террористическая банда ФСБ. Цара цхьатера хӀунда боху Кадыровар, заградотрядаш, нохчий бу заградительный отрядаш хӀиттеш бу. И хӀунда дуьйцуш ду? Дера ду, хӀара Алаудинови, хӀара Димилханови, Мимилханови, хӀара шаберш а генералаш кхерабеш бу. ГӀаьскхи генералаш буй, заградотрядаш непосредственно отступать деча, герзаш деча, даиманна гӀаьскхи иштта бина бу тӀом, Советский Союз волуш, иштта тӀом беш цхьаъ бу, тӀе а Ӏаш НКВД беллой бу, пулемёташ эца. ТӀаккха хьо цигара цара тоьхна, хьо юхавоьдучу хенахь, хьуна акхара пулемёт етта. Цундела хьан юхавала меттиг бац. Только вперёд, на смерть дӀавохуьйтуш ву. И системе Ӏаш берш гӀаьскхий бу. Ну, уьш гӀаьскхий бу ала экзотический украинский журналистан Золкинина неудобно ду. ГӀаьскхаш бойшача, а мы при чём эр ду. Но есть одно но, баьхчун дайна. И царна приказаш дӀалуш берш, от заградительный отрядан приказаш дӀалуш берш, штурме бойш берш, цхьа генералаш бу цигахь. Лапин, Мапин, масан бойш, ца бойш дуккха бу-кх уьш. Цара приказ выполнить ца дича, царна таӀзар деш, уьш кхерабеш лелаш ву Апти Алаудинови, Адам Димилханови, Кадыров Рамзанни, уьш генералаш кхереш бу уьш. Но если они будут говорить, генералаш кхереш бу ваша, генералаш, генерал хӀун хуьлуш ю? Хьуна тӀе а хӀоьттина лаьтташ хенахь, короче, цхьа накъост волуш, хьуна коьрта кувалда тоха кечвелла лаьтташ цхьаъ хилча, тӀаккха и хӀун генерал ву вообще? Саг вац-кх иза тӀаккха шен тӀехь. Он делает это не ради долга службы, ради Родины, там, приказ туда-сюда, а потому что кувалда а эцна лаьтташ Алаудинов ву тӀехь, короче, Пригожинан меттана дӀа а хӀоьттина. И ду, и хьан ала йиш яц а церан, Золкинера, дуй, Золкинера, вукхера. Цундела цара боху заградотрядашка хьалаьцча берш нохчий бу. Бац! Заградотрядаш чӀогӀа дика а лаьцна, чӀогӀа дика герза а тухуш шаьш гӀаьскхий бу. Нохчий хила мега царна юкъа. Ну, в основном, йоккха фронт ма ю, дуккха гӀаьскхий бу цигахь. Кхийтий шу? ГӀаьскхашка нохчий иштта массо а нохчашка гӀаьскхаца Путин ву цара бойийтар бацара, и заградотрядаш нохчий ховса а бийр бацара. Потому что и заградотрядаш а гӀойшан, и нах бойуш болу нах а, уьш ша чӀогӀа ценный нах бу церан. Нах расстреливать беш, любой приказ хьаделча, шенаг, муьлхаг вуьйш вега, ценный кадр ма вуй. Путинина царна он не думает, не обсуждает, сказал, делает. Цундела царех тӀаккха иштта расстреливать беш, иштта чӀогӀа проверенный шайн нах бу церан, цу заградотрядаш. А вот Алаудинов, они занимаются для Путин, кхиболу генералаш дуй, приказ выполнить ца да, дуьхьал вала, хьарча а вина, хьава дуй, гиъ вала, иштта хьава, иштта лелаш бу уьш, в основном. Цундела цара цхьана тӀом беш бац уьш, цхьана лелаш бац, ям ю церан разный банч. Цундела дуьйцуш ду Апти Алаудиновс, шен бригада самый интернациональный ю, кхузахь тӀом беш цхьана боестолкновенеш хиг хир бу уьш. Ну, в основном, тхо хӀун яа динарш дуй, тхо интернациональный дуй, просто чтобы генералам это было не обидно, что нохч хьийзеш ву генерал, да, яхь, цхьа жим кийра дог хила ма дуй генералли, нохчичу шаьш. А кхузахь разные национальности хилча, ну так, гӀаьскхи шаьш ма буй, сборная солянка, разные ийбин. Так, ну ладно, со сан беш, тем более Алаудинов ша русский генерал ву боху. Так, ну, ша признавать веш русский. Цо бе дуьххьара хеш ду-кх вайн. Дуккха а гӀаьскхи, милиция, военный, ФСБ, массанаш нохчий цу юкъе боцуш ца хила, Алаудинов дуьххьара. Ша русский генерал ву баха волавелларг. Дац, вайна хьахеззарг дуьххьара. И ву. Цундела иштта го суна цигахь йолу ситуация, дац. А так, да, если он заходит, ну, цуьнан выход яц, Алаудинов иза покойник ву, ма-дарра аьлча, иза плен гӀаьскхаша а каравойтур вац, иза цхьаммо кхузахь, украинцашца, царна цо ца дуьйцуш, американцашна ца дуьйцуш. Причём Алаудиновс охьахе, мои ребята там американцев там убили бохуш, къамел до. Шен ша йолу шен братва, шен гондахь йолу шен гу подставить еш ву иза. Как бы дӀагойтуш ву и массо а гӀаьскхи генералашна, тхо американцаш бойуш ду шуна, и цхьаъ ю цуьнан еш йолу цхьа трюк. ШолгӀа дерг шен гондахь болу го американцашна дегӀа болу меттигца буьтуш вац иза. Уже американцаш байинехь, американцаш вуьтур вац. Иштта ша Алаудинов ву уже приговор. Поэтому ему только с президенты России идти, кхин вариант яц цуьнан. на самом деле. Так что оцу хӀуманна тӀехь полный вперёд эр ду-кх вай цуьнга. Поехали дальше. Я хочу от лица украинца выразить благодарность чеченцам, которые поддерживают нас, которые воюют на нашей стороне. Я сегодня смотрела про батальон шейха Мансура репортаж, спасибо. Пожалуйста, Ян Украина. Так, салам маршалла, Делера салам маршалла ду, Мухаммад. Как тебе сидится возле флага? Отлично сидится, супер флаг ду. Кстати, говорят, что мы ещё там из тюрем освободили по ходу дела. Курский, точнее, область. Супер просто. Слава ЗСУ, слава Украине. Это отлично просто. Ва алейкум салам, Асхаб. Аслан, 1000 километров линии фронта заградотряд нохчий мичара бовла теша, Золкина? Да, да, не говори. 1200 километр, 1000 километр фронт ю боху, цигахь шабига нохчий, да, да. ТӀом бан нах ца карабо кхарна, заградотряд шу нохчий карабо кхарна. Так. Алаудинов, первое место бо. И мел чӀогӀа обман ю хаьа хьуна, Люля, шнырь бохуш верг вуй. И Алаудинов первое место лаьтта боху. Цхьана дийнахь чӀикк аьлла, и телевизор чохь гайта а ца гойтуш, дӀадаьллачул тӀаьхьа, дӀадаьлла ду-кх иза, и первое место хилар. Иза первое место хӀунда хӀоттийна ву хаьий шуна? Иза вайн зен дан хӀоттийна ву шуна цига. Вай постоянно гойтуш, къамелаш дойтуш цуьнга и дойтуш, потому что вайх, вовсиш чеченец, чеченское лицо, чеченский генерал бохуш. Кадыров вийца, Кадыров хӀинца уже цхьана, уже негодный ву, да, цуьнца хӀара гайта волавелла непосредственно на войне, короче. Вай нохчий Путино бина аьлла гӀерташ бу уьш тӀом, кхийтий шу? Украинан дуьхьал тӀом баьккхинарш нохчий Путине ву. Всё. А гӀазкхий, они потерпевшие. Цхьа а церан бехк а бац, пекъарш бу-кх, короче, ца хууш цу юкъе нисбелла. Дац иза, гӀаз нохчаш хьийзабеш, дац иза, Кадыровара хьийзабеш, Кадыровара, Алаудиновара хьийзабеш бу. Иштта и дан гӀерташ бу. Цундела цу Алаудиновех хуьлуш дерг вай къомана страшно доккха зе ду. Не просто хӀинца тахана, а всю его жизнь и всю его деятельность. Всех, кто гӀазкхаш шу мел ваьлларг вуй, шу массарна кӀезиг хила, дукха хила, нохчийн къоман зе шун ахча хуьлу, шун погонаш тӀе седа хуьлу, а нохчийн къоман зе хуьлу. Дала кхел йойла-кх шуна. Дала оцу нохчийн къоман шаьш мел-мел долу цӀий дуй, иза цу Дала цу нохчийн къоман шуьга юхадолуьйтийла-кх десятикратном размере. Не цӀий, а рицкъ, шаьш мел даьккхинарг цу нохчийн къоман компенсировать дойла-кх аша. Шу тӀаьхьенаш массара а доккха хӀума дац, кхин чӀагӀо доккхуш далара ши ахча. Ма чӀогӀа деза-кх шуна иза. Ма чӀогӀа деза-кх шуна иза. Аладдина, так. Так, вона, заблокировать ма бинийра шу, юха-юха чу а дуьйлуш, да, цхьа хӀумаш ма юьйцу аша. Валлахь, ца суна. Нохчий сан баккхий. Бакъ ду-кх, сан ма хуьлуш хенахь чӀогӀа хуьлу кхунна. Нохчий дукхахберш цӀа а боьлхий, Ахмат сийлас бохуш, юха хьа а богӀий, цӀахь хаза ду бохуш лелаш бу. Ба дера. Дера бу. Дуккха наха думанца бала болуш бац, церан цхьа хӀума дац, они причинно-следственный связь хӀинца тахана ахь Ахмат Сийлас аьллачу хенахь, кхана хьан кӀант тӀаме виган, я 10 шо даьлча кӀант тӀаме виган гӀаскхаш, я Казахстане дӀа а диган вай сийна цӀарах дагийр ду аьлла, и причинно-следственный связь яц цу сега. Цунах вот сегодня хьал цхьа тӀом беш вӀалуш ву, шен къахьоьгуш, шен цхьа взглядаш йолуш, цхьа шен понимает цунах дерг. И леш, цунах цӀий Ӏоьхуш, цуьнан мохк, цуьнан керт ков, цуьнан да, нана, нищета, зло, болезнь, убийство, ранение, тюрьма, шадерг хуьлуш хенахь, хӀара шена пайда беш волуш ву. Понимаете? ДӀабаха уьш Ӏовдал бу. ДӀа уьш, дӀа дуракаш, уьш, хьо балла гӀо милици араваьлла, хьо милици араваьллачу хенахь хьо саг хир ву хьо. Хьажал хьал сосед уьнехь динарг, цо шена машен а эцна, шена цӀено дина милици балла гӀо, хьо а ван веза. Хьал цӀех керчволу шен луларнаг, иза бен вац цунна. Шен кхана кӀант дӀа а виган, и луларнаг гӀаскхашна хьалхара. Цо дина хӀума а доцуш, преступленина дӀа а виги чу валла. Кхел яй, хила ма-еззара, справедливо, публично, гайта ма-деззара хьа а гойтуш. Цхьа а хӀума ца боху вай. Преступник чохь валло везаш ву, шен хан чекхъяллалц. Тоьхна йолу кхело. Но бехк боцучу гӀаскхашна хьалхара дац, хьо гӀаскхашна дуьхьал вара аьлла дац, хьайн махкара хьайн саг хьо вуьйш вала, хьо преступник ву, хьо предатель ву, хьо бандит ву. И они не думают, они думают, делахь со балгӀа а ву, уьш дебилаш яра, уьш дӀаяьккхина, уьш Ӏовдал бара уьш, короче, Российцани, хьан йолаг хьаяккха ма еза хьайн. 50 грамм йоккхуш Путиницани бохуш, Кадыровс дийцина. Это для примитивных, для дебилов объяснение ю иза. А хӀинца оцу наха, и нах буй хӀинца, и шорта ма бу вайн хьагойтуш, форумнаш а йохана, ара а бойла. Ва кийрахь дагамаш долуш, нохчий бу шаьш бохуш, нохчий къамелаш деш нах ма бу уьш. И шен къоман тӀехь дин дуьненан хаьа шуна. Хьовсал шу Кадыровар, шу гӀаскхашна дохкаделларш Кадыровар, боцурш ма дуй шу, ГРУ, ФСБ. О дин дуьненан хаьа шуна вайн къоман динарг. Шуна ма дин дуьненан ца хаьа, шу цхьана дуьнен чохь цхьана саган дуьхь-дуьхьал хьажан къамел дар йиш йолуш дац шу цхьана къоман. Потому что шу самый низший существующий шун в человеческом, социальном обществе. О дуьнен тӀара кхоьллинчу дуьйна дахь, шайн къоман дуьхьал дойла, шайн къоман цӀийх дагадеш, карчдеш хенахь, цу гӀаскхий форма тӀе а оьгӀана, ша схьа нохчий ца вийнехь боху ас. Вийнехь шу, буьйху шу конченный. И ца вийна, просто шу, шаьш кийрахь шу дагамаш долуш шуна, дуьне дӀагича дац, шу цхьа а дуьнен чохь вешаш вац шуна. Шу предательш олуш ду шуна. Германия, Франция, демократический пачхьалкхаш ю кхош, права человека шайга йолуш. Расстреливать бо шуна шу санна болу нах тӀом буьйцуш хенахь. А вай тӀом бу шуна буьйцуш 99-го года военное положение вести. Кхидаш, аша цхьа а саг вен ца вийнехь, просто форма тӀе а йохна, хьо герз буьйна а доьлла, хьо дӀахӀоьттина, хьо уже вен ван вохуш шу, демократический военное положение йолуш хенахь. О Германия, Франция, массана. Кхидий шу? Шу дика къонахий хила шаьш. О, хьалларниг, ах, и дурак яра иза-м, ялийта, иза-м, дӀаваккхана да, короче. Зато со хӀинца милици ара а ваьлла, хӀинца со сайн стечкин а ваьлла, со, короче, йоккха манжин, Приори тӀе я Камри тӀе тхиан лелар ву со бохуш. Эй, делла Дала хьанехь Дала. Ма чӀогӀа ледар хӀума ду гӀай шуна иза. Ма чӀогӀа ледар хӀума ду иза. Ма чӀогӀа осал хӀума ду иза. ТӀаккха тхуна юкъахь шаьш къамел деш, шо гӀарчӀ тхо дайа а дойуш, тхо чу а дуьйхкуш, тхуна дена а хьежа деш, шаьш чӀогӀа нах ду бохуш. К чему это пришло? Шу дукха дезаш, шу нах хеташ, шу адамаш хеташ, хьаоьцуш дара моьтту шуна шу цу милици? Форманаш еш, шу дийца а дуьйцуш, шун хаза деш, дика а деш. Дацара, шу иштта тӀемаш бан чу кхийсадеш дара. Кхидий шу? Цундела военкоматехь берш, полицехь берш, кхин берш, нах хьала ца гулбеш, страховка яций машена, уьнехь динарг диний, там, анаша кариний, киснахь таблеткаш кариний бохуш. Нах дӀа а ца буьгуш, шаьш Россиян служить деш йолу боьха хӀумаш юй, дӀаяло дӀа а гӀой, ле цигахь. Я будьте счастливы аьлла, дегӀа а довлий, украинцашна плен сдать ца де. Нах къам Ӏададите. Шу ма дара ради России лелаш. Дарий, шу ма дара чӀогӀа дагӀа гӀерташ. Вот, давайте, идите туда и сдыхайте там. Украинцы шун обеспечить йийр ю шуна 100%. Уьш уже профессионалаш бу шун, цара шун стопроцентно гарантированно. Безболезненно дац, на тот свет путёвка лур ю шуна дац. ДӀадуьллу дӀагӀо, нохчийн къам Ӏада дити. Валла, билла хир бу, массарна бекхам. О дуьнен чохь ца хила, къемат дийнахь хир ма бу иза, аша лелош дерг къоман зе ду. Дала кхел йойла-кх. Аса ма чӀогӀа нохчий, нохчий бохуш муссировать деш бу массо а хаамийн гӀирсашкахь. Тахана суьйли тӀехь подключить беш бу нохчийн дуьхьал цхьаъ хила бохуш. Да, Мухьаммад, иза ас хӀинца сайн стрим йолуш элира, Россия бердах йоьдуш ю. 45-м году немцой бердах ма бахара, иштта бердах йоьдуш ю Россия. ТӀаккха даже кхин а больше хир долуш ду Россияна. ТӀаккха цу юкъе шаьш боьлхучу хенахь, цу юкъе вайна зе дина гӀаьскхаша. И гӀаьскхий хотят вай юкъа а озадина. И нохчийн мотт буьйцуш болу Алаудиновар, Кадыровар, кхиберш юкъа а озабина. И они хотят сказать: «Мы вместе с русскими убивали украинцев. Поэтому, пожалуйста, давайте, нохчийн вопрос хир дац вай», аьлла, вайн вопрос дӀататта гӀерташ бу уьш. Или же вайн вопрос дийца а ца дуьйцуш, вайн йина йолу геноцид ю, йийца а ца юьйцуш. Потому что цундела вай кхин а чӀогӀа кхузахь мохь бетта беза. Тхо цаьрца дац. Цундела боху ас цу тӀом бан шаьш дӀабахийтинарш бац, седолу, дедолу украинцы, дедолу шуна. Иза шу дуьхьа ца боху аса, вай дин къоман дуьхьа уьйш ду иза. Потому что шу дедолу дуьйллай, тӀаккха шу уже цига догӀийтар дац. Шу дедолу дуьйллай, тӀаккха уже шу иштта чӀогӀа воинаш дуй, за Россию леташ дуй бохуш дуьйцур дац. Вайна уьш дац, за Россию воинаш ду баха. За Россию воин вац, за Россию верг предатель ву. Предатель, за деньги цу юкъе вахана лелаш верг. А зачем вам деньги, если ты труп? Цундела шу дойуш ма дуй, а тӀе ма дайти, ма дайъича шаьш. ЧӀогӀа дуьйцуш ду, чӀогӀа дуьйцуш ду, потому что это очень нужно. Иза кхин а хӀун ду хаьий шуна, Украинехь болу нохчашна ду шуна чӀогӀа важный. Шу цигахь, шу цу украинцашца, крымский татарашца полный вес йолуш хир ду шуна. Полностью на самом верху хир ду шуна. ХӀинца аша шайн позици нисъяхь. Украина ведущая страна хир ю шуна в военном смысле, особенно в военном смысле хир ю шуна в Европе. Ближайшие 50 лет иштта страна хир ю шуна Украина. Но цу Украинехь болу гӀаьскхий буй, шу бегӀдеш, шу дуьйцуш, потому что шу айца далийта. Цигахь болу вообще нохчий, а Украинехь, в частности, болу нохчий. Потому что цундела ду шуна важно. Ша деш цхьаъ ду вай Украинехь вала, миччахь вала. Ну, иза шуна а ю шуна удар хуьлуш, отдельно ю, шуна а ю шуна удар хуьлуш. Потому что шу суд хуьлуш хенахь, цу суд юккъе юьйцуш йолу фамилия, государство, национальность юй, иза чӀогӀа ближайшие 100 лет дика хир йолуш яц шуна. Как немцы, хӀицц-хӀицц метта баккха буьйлабелла немцой цумнах. Шаьш динарг 90 шо хьалха хилла долу хӀуманах. 90 шо хьалха хилла долу хӀуманах. ХӀицц-хӀицц метта баккха буьйлуш бу немцой. ГӀаьскхий кхин 100 шарахь богӀур бац, кхин метта багӀар бац. Цундела гӀаьскхий ас национальность яц шуна юьйцуш ерг. ГӀаьскхий нормальный нах бу шуна. Украинехь тӀемаш беш, шорта дӀа а кхелхина, шорта тӀемаш беш, леш русский бу шуна. Имперш бу вай, вай политический русский бу буьйцуш берш. Цундела ша волу гӀаьскхий вай вийча нийса дац иза. Нийса дац, муха а далахь, нельзя так говорить. ОьгӀаз вай дог де, ша дерг хуьлу, но нельзя так говорить, потому что дуккха дика нах а бу, а мы не должны ограничивать себя от хороших, отгораживаться от хороших людей. Только потому, что суна приятно дарат. Цундела гӀаьскхий этнический бац вай буьйцуш берш, этнический наци, искусственный наци, яц такой наци русский. Есть политическая нация русские. Вот уьш бу, Кадыров ву русский, мила, Алаудинов ву русский, уьш бу русский. А украинцы тӀомаш беш берш бу русский, уьш ша нормальный нах бу. За свою родину, против империализма леташ болу русский, уьш нормальный нах. Золкин вац, а кхиберш нормальный бу, дац. Золкиным марионетка ю, СБУ-ну лелаш, террористическая, часть террористической банды СБУ юй, цо лелавеш саг ву Золкин. Цара леладеш дора, даржеш дора, вай нохчий ду, вай къаьда сийна цӀе ю бохуш, потому что хӀинца Украинера эскар и шадерг арадохуш, и цхьана и ницкъ дӀаберзо беза церан. Вот этих людоедаш ма буй, по факту цу гӀаьскхича чу хаьхкинарш Украина, уьш людоедаш бу. И людоедаша цхьана дӀаберзо безар бу. Уьш Нохчийчу берзан кхоьруш ву со. Вайна чу берзба, вайна тӀе берзба. Дала мукъалахь церан цунах гӀуллакх хир дац. Мы об этом говорим, предупреждаем. Но я этого опасаюсь, я этого не хочу. Я этого не хочу. Ва алейкум салам, младший брат Юсуп, всё отлично. Я нисколько не нуждался в этой всякой туземной местной сволочи, но они помогают в сохранении нашего солдата, говорит Ермолов. Да, совершенно верно. Иштта аьлла ду-кх, Мухаммад Ермолов. И цуьнан дац, это всегда так было. Так. Ва алейкум салам. Адам, ва алейкум салам, ша верг марша вогӀийла. Ӏуьнгар баьккхина украинцаш Ӏохкуш бу, вы красавчики бохуш. Самарсех. Иштта цхьа хӀума дац суна цигахь. Ӏуьнгар баьккхар, охьавиллар, тӀом ма буй иза. Украинчун хьох кхоьруш ма буй. Хьуна а заметить дина, и кхо Ӏуьллуш ву цигахь. ТӀехьа берш шайн юьхьмаш дӀакъевлина ю церан. Цуьнга къамел дечунна голос хийцина ду. И спецназ ю иза. Они профессионалы, они, вдруг окхо цу военныйчара хӀу трюк ма кхуссий, особенно гӀаьскхаш дац. Я всё, я слабый, туда-сюда, олий, взрывчатый бомба оьккхуьйтий, лимонка оьккхуьйтий, цхьаъ до. Хиъдий шу, цундела и хӀума дац шуна, иштта и Ӏиллар. Наоборот, вай иштта опущенный, хӀун а дина, иштта охьатаӀийна буй бохуш, и хӀумаш вай дийца, дегӀавала луучунна вай меттиг ца буьту. Цундела цхьа хӀума дац. Лоцар ву дера, охьахаийр ву, бертал виллар ву, уккал чу приклад тухур ю, шен сопротивление ца, хӀара кхера ма кхоьру. Шена цо цхьаъ дарна дац, цундела иза момент ю иза. Всё, цул тӀаьхьа это война. Война, вен ца вуьйш, витара доккха гӀуллакх ду иза. Цундела цо бохург чӀогӀа нийса хӀума ду. Суна-м нийса хийтара цхьаммо бохуш дерг. Вы красавчики, боху цо, вы за свою землю воюете. Мичахь вац и? ТӀаккха Украинехь долчух тера ду и видео юй, цо и къамел дар. Вы за свою землю воюете, боху. Цундела нийса дац иза, дера ду-кх. ЧӀогӀа молодец ву-кх иза. Тхан и кхетам болуш, шен-шен са лара а деш, схьа а ваьлла иза, иштта хила веза-кх ша верг а. Ахчан дуьхьа бен цу Кадырован юкъе вахана цхьа саг ма ваций. Ни один человек за цу чохь нохчийн къоман, величие России, иштта, это в голове у них нет. Бабки, чисто бабки, должность, звание, пенсия, и ду церан коьрта чохь дерг, да, они больше ни о чём не думают. Бандиты в форме бу уьш. Ва алейкум салам, Аян. Аслан, диканаш хир бу гӀаьскхашна юкъахь, иза аьлча, Шелара участковый дӀавогӀун суна, ойтаршна ден диттана, дагавогӀу суна. Ва, Мухьаммад, и участковыйчо чӀогӀа ма аьлла иза. Я нийса ма боху иза, хьуна бакъдерг деза. Но всё равно иштта мегаш дац. Нельзя так. Диканаш бу, я сам знаю, бу украинцаш тӀемаш беш ма бу гӀаьскхий. Русский бу-кх уьш, и шаьш позиционировать бо-кх цара как русские. И они воюют за Украину. Красавчикаш бу-кх уьш, молодцаш бу-кх уьш. Кхин хила йиш йоцуш молодцаш бу-кх уьш. Мне знаешь, что интересно? Почему украинцы не показывают бойцов Ичкерии на Украине, бо Юсуп Аджиев? Ца гойту, хӀунда аьлча, во-первых, вайчарна шаьш гайта ца лаьа, и цхьа момент ю, а во-вторых, часть террористическая банда СБУ юй, ей это невыгодно. Части террористической банды СБУ вместе с террористической бандой ФСБ выгодно представить чеченцев в плохом свете, чтобы Вай бердада, потому что вай, они нас убивали вместе с русскими. Они нас убивали, они совершали геноцид, вай хьал Америки, Израили, кхиберш бохуш. Луьйкх вай охьаховший. Оцу Украинехь болу СБУ-ну вай дайа непосредственно выдавать дина, дайа сийна цӀарах дага дина, кхин а хилла. Хиъний шу? Ну, хӀара дуьне хийцалуш ду, хӀинца Ӏедалехь берш, хӀинца леташ берш, диканаш бу, вайца ойла йолу нах бу, кхетта а бу дуккха украинцаш, ца кхеташ хилла. Цундела ца гойту, цундела причина в том числе поэтому. В том числе поэтому. На мой взгляд. Так, давайте. Йоккха тапча эцна камера тӀе хиъча, зудаберашна везар ма ву и. Ну, и дукха дезарг, особенно молодойчун. Молодойчун кхин хьекъал ма дац и. ХӀинца-м Украинехь нах хьийзош санна дац суна церан хьал. Да? Да. ХӀинца-м, бакъдерг дийцича, тиша елла положение. Бойт Курске чохь кӀентий бала ма ца лаьа царна, нах хьийзабеш, зарплаташ хьаийдеш, Ӏе лаьа. Да, да. Уважаемый Аслан, бесполезно им объяснять, они зомбированы. Божественно, шалом, Израиль. Может быть, зомбированы, может быть, тролли специальные за деньги сидят. Но не бесполезно. Мы многого сделали. За прошедшие 5 лет мы сознание перевернули. Отчасти, хотя с огромными ошибками, ну, во всём ошибки я совершал за всё это время. И было противодействие мне конкретно. И несмотря за это, за 5 лет, почти, больше даже уже 5 лет, переворот сознания нам удалось сделать, чеченцев. Ну, многие понимали, о чём мы говорим, и нам вместе это всё удалось сделать. Так что всё нормально. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам, Хасан. Так, ас дӀалуьйшучун дукха ю комментареш TikTok чохь. Ас дӀалуьйшучун, вежарий, йижарий. Чтоб ваши слова до Бога дошли. Окей, обязательно. Дай Бог, дай Бог. Так, приветствую, приветствую, GG. У тебя крымско-татарский флаг висел? Нет, по-моему, не висел. Но это не значит, что я не за крымских татар. Крымские татары наши братья. Правда, почему-то они с Закаевым, несмотря на то, что мы говорили, что этот человек интересы России преследует, почему-то ваши крымские татары с ним заигрывают. Ну, посмотрим, да. Чисто карьера, да, да. Ну, надо показать Европе и миру, что мы и за Украину, что не все чеченцы за Россию. Немцы крутят кадыровцев и про ичкерийцев молчат. Это неправильно. Да, совершенно, потому что вай кӀезиг ду. Цундела ма боху ас шуьга, ма и къайла анонимно я и комментарий язъян йиш ю. Аш шайн активность гайчу хенахь, иза массарна пайдехь ду, кхийди шу? Кхийди шу, вай нохчий хьовшал, не какой-то там сидит там какой-то правозащитник, шеца хьо дуьйцуш, цхьанненца ши-кхо саг бен воцуш. А ша вега активно спорят, доказывают, объясняют. ЧӀогӀа важно ду. ЧӀогӀа важно ду иза. Цундела пассивный ма хила, пассивный ма хила. Луна Лиза, Дала мукъалахь, Ичкерия будет свободной. Цхьа шеко яц, Дала мукъалахь. Салам алейкум, ва алейкум салам, Баха. Сейчас смотрю твоё выступление. Отлично. Добрый день, можно вопрос? Конечно, можно. Что за вопрос, Леон? СБУ отделе на Владимирской улице эти чурки наших братьев славян Чечне убивают бохуш, йиттар суна, кхин а нохчий берашна, 17 сахьтехь лестничный площадкехь наручникаш тоьхна латтийра тхо цара. Мухаммад, хаьа суна СБУ, часть террористический, банд хилли, особенно хьалха цу хенахь Янукович волуш хенахь. Ну, тахана шайна йиттинарш муьлш ду хаьа йиш ма юй шу. Царна уьш етта хӀунда ца деза шуна, церан фамилияш йовзийтийша массарна а? Что цу хенахь за Россию хилла тхуна ницкъ бина бу аьлла довзийтийша иза? Вай цхьаммо ца дича, ца до шуна цхьаммо. Вот надо же сесть и сделать это, да, пожертвовать и своей анонимностью, и, может быть, ещё чем-то, но надо делать. Дера дӀадовзийта, иштта бара уьш. Дера бара. Со, ас дукхаза дийцина, масийттаза дийцина ас, со Европера, Германера хьабогӀуш, Москва бахка йиш йоцуш берш, цхьацца паспорт доцуш, кхин доцуш бахьана хилча, со Киеве вуьйдара поезд тӀехь. Москва поезд тӀе хой, Киеве вуьйдара. ТӀаккха со Москвахь прописано ву со, адвокатский удостоверение ду соьгахь, адвокат ву со. Ну, короче, подкопаться, да, цхьа хӀума дац суна, что вот я там опасность ву, террорист ву, туда-сюда. Конотопехь со охьавоккхий, дин еха состав ю, цу тӀехь цхьа йоӀ а ю, 6 шо кхаьччалц. Москва тӀе хаьина иза, дейшас хаьина иза, девашас хаьина иза, поезд тӀе хаьина иза, Киевехь и встречать еш дейш ю, я кхин цхьа нана ю, цхьа юкъа цуьнан дуьхьал яйиш. 6 шо кхаьчча, бер ду-кх иза фактически. Ас цкъа лелла яц, араш поезд тӀе хаьина. Охьа йоккху иза поезд тӀе. Ахь со а охьавоккху. Ас шу дуьйцу, со адвокат, суна нохчий яц, чу дикачу Конотоп чу кхаьчча бий ца хаьа, цу отдел чу дикачу цара. И нохчий юй. И-м йоьлхуш ю, Ӏада йинча, мича кхаьчча ца. Ю, дӀаяла кхера ма лу, ю, ма хӀума дац со аьлла. Юха телефон тухуьйтина, цуьнан дешиг, уж вукхара орца даьккхина, дӀакхачале, дӀакхача аса охьаяьккхина аьлла, дӀаэлла оха. Короче, гаранти ю, ша дерг ду, хӀара цхьа а террорист яц, дӀаяийта туда-сюда аьлла, дегӀарш дина, взятка а елла пограничникан. Взятка а елла, и дӀайохуьйту. И дальше дӀайохуьйту дейш, царна хай оьккхуьйту Киеве, гӀо а йоккхуьйту, тӀаккха йоӀ а ю, 6 шо кхаьчча, и ша йоьлхуш ю, кхерелла а ю, тӀаккха. Всё нормально, ю взятка йиш ю, взятка ца луш, Украине ког баккха йиш ма яц цу хенахь. ХӀинца ду ца хаьа суна. А соьга эц, прописанный ву со, удостоверение адвоката ду соьга, туда-обратно эц, билет а ду сан. Со Киеве вуьйш вац, со юхавогӀуш вац. Сразу эц, на второй день обратно билет ду сан. Со дӀа ца вогӀуьйту-кх. Аша хӀун дуьйцу шу, лартӀехь дуй аьлча? Нет, нам чеченцев нельзя. Вай, тхо гӀазкхаш дойуш ду, тхо хьийзеш ду, цара-м цхьаъ боху, шуна оха хӀун дина? Нет. И потом юхабогӀуш болу сан поезд, со сутки цу чохь Ӏойти цара. ЮхабогӀуш болу сан поезд тӀе юха со хьалавоккху. ХӀара билет, сайн соьгахь билет ма ду дӀагайтина. Ас сайн билет датӀа а дина, чукхоьссар-кх, вы будете оплачивать, я не буду за свой счёт, ас сайн билет со ца вуьйцу шуна. ТӀаккха шаьш уговорить дина, проводникки царна цхьана чу а ваьккхина. Иштта юхаваийтара со. Иштта бара уьш. Цара соьга а хабарш юьйцура, ма дича, ас сайн дагара ца хоуьйтура царна, шадерг а дегӀавала гӀерташ лаьтташ волу. Иштта хӀума ду. Ю дера, фашня ю, фашня йолу дера тахана цӀий ду, охьаӀенаш украинцаш. Украинцаш ма байина дуккха. Цу фашисташ дайтина дуй, цу русисташ дуй, цара чу балийна бу и тӀом цу Украинан. Вайна а балийра цара иза, иштта шайна а балийна бу цара. Вайна юкъе болчара балийра иза, Украине юкъе болчара, украинцаш бу. Уьш хьан цӀано безаш бу? Хьан цӀан ца бой, бардак хир ю. Цхьа а толам хир бац. Хьан цӀано безаш бу? Так. Да, да, иштта, Дала эзар бала вала хуьлу, иза-м любимое дело. Цундела нохчий шайн тахана меттиг хьалаца Украинехь, мире вай возможность ю-кх. Вай меттиг ю занять. Чётко, однозначно на Украину. Вай за Украину вай хилара. Представьте, дайш, за Украину лечу тысячами нохчий бу. Маситта уже дӀакхелхина вай. Лазина бу вай. И нохчий хьал чётко шен позици, кханен ойла а еш, шен къоман ойла а еш, бан безаш бу и тӀом. Не сегодня, не тахана, не для этого, а кханен, сан къоман хӀун пайда хир бу цунах? Вай общинан, диаспоран, Украинехь йолу, царна хӀун пайда хир бу, иштта бан безаш бу и тӀом. Хьо дӀакхалха даже дуй, кханен ойла а еш. И знаешь, я пропагандирую везде в Европе, хӀинца хаьа шуна нохчий террорист боций, хьалаьцна шайна. Нийса ду-кх, Юсуп. И массара а вай дан дезаш ду, вай хӀинца а вай бехдеш, болх беш ма бу хӀинца. Массанхьа чу ечу информаци, кадыровцы, хӀун дина кадыровцы, это, кадыровцы то бохуш ду. На самом деле муха хила дезаш дара? Если бы цу СБУ бохуш йолу, часть террористической банды СБУ юй, она должна была, если бы она была за Украину, она что должна была сделать? Она была посмотреть, она точно знает, кто есть симулякр. Ахмед Закаев — это симулякр, работающий на Кремль. И ца хууш ма бац уьш. Но нужно было, чтобы не пошло, и чтобы Украина устала, выдохлась, захлебнулась в крови. Дан дезаш ду церан, цунна лелош дара цара иза. А так они могли бы, Аят Идигов мила ву хаьа, Алла Дудаева мила ву хаьа, дуккха а вай тӀемалой милаш бу хаьа, мила ву, честнаш буй, гӀаскхашна бохбелла боцуш. Уьш хьала а гулбина, кӀезиг балахь, муха балахь, цаьрга гӀарчӀ аьлла цхьа система йиш яра хьуна цу Украине. Украина 2,5 года потеряла и ца деш. Видишь, а это вред Украине, это назло Украине делается. Видишь, Украина зе деш бу уьш, хотят, чтобы Россия победила. Так, давайте дальше. Аса, как думаешь, ва? И цхьа вопрос чу ма деттийша, йо-йо, дац. Шаьш хаттар динехь дац, спамить ца еш. Ас бан еттар ю шуна, аша и хӀума леладахь. Хьо бан уже тоьхна волчунах тера ду, цхьа непонятный ник ю ахь. А, чу я? Ю-ю, ю-ю, одно и то же. Али Харальд Глёкнер. God bless America. Мешта дуй? Ассаламу алейкум, ва алейкум салам. Кафир, du bist Kafir, du bist Schweine. Verstehen? God bless America. Я похлеще тебе сказал бы, да. Слушай, а то, что ты топишь Закаева, как понять? В смысле? Какой Закаев? Кого топишь? А, хӀун дуьйцу дийца? Я не топлю Закаева конкретно. Я топлю, топлю боху. Я не понимаю, что ты имеешь в виду. Топишь. Топишь — это поддерживать. Или топишь это топишь, утапливаешь, что ты имеешь в виду? Ас нах зен интервью оьцуш Кадыровс неӀалт кхайкхира-кх и гӀазкхи безачарна, уьш Нохчийчу чубалийначара. Иза хӀун дара цуьнгара даьлларг, хьуна хӀун аьлла хета? Иза лицемераш хета-кх суна, лицемерие хета-кх суна, обычный ешшаг. Это политический трюк яра-кх уьш, обычный еш йолу. Это нужно было сказать, показать. И всё. Против него работаешь. Во. Я работаю не против него, я работаю против Кремля и террористической банды ФСБ. Ахмед Закаев исполняет роль и всё, что нужно Кремлю и России на протяжении последних 30 лет. Я это сейчас узнал. Последние 3-4 года, когда они меня вербовали работать на Россию, на российскую разведку. Его правительство, человек меня предлагал. И после этого Украина его к себе приглашает. Что мне об Украине тогда думать? Мне Ахмед Закаев, его окружение говорят: «Работай на русню, тебе всё дадим, всё, что тебе нужно, всё полный вперёд тебе дадим». Понимаете? Мне говорят это они. А в итоге, получается, они туда его приглашают. Я в шоке, да. Так. Давай, tschüss, да. Weg, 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 да. Поэтому Закаев болх бан. Закаев мила ву ас дуьхьал болх бан. Это один из тысяч, которые есть. И всё. Закаев хӀума вац, чтобы против него работать. Закаев работает на Россию. Миллион раз я это говорил и миллион раз повторю ещё раз. Иштта дуьйцу-кх, гой хьуна, Мухьаммад, Закаевс мел чӀогӀа дуьйцу, хезий шуна цо муха дуьйцу? Как он за Ичкерию топит, да, только флаг какой-то не настоящий, герб не настоящий и так далее, и всё не настоящее. И сам он играет роль как хороший артист. Нохчийн къоман дуьхьа деш цхьа хӀума дац. Цундела бохур ду дера, Россиян бохур ду, а бохур ду. Ну, половина СБУ на федералы. Я не знаю, что такое федералы. Я знаю, такая фашистская русня федералы. Федералы только говорят, только руснявые, подхолопные говорят федералы, Артур Давидов. Половина СБУ на федералов, так, зачитаю, как есть, работает. И, наверное, он им этим и интересен. Наверное, свой своего, рыбак рыбака, как говорится. Аслан, сан ойла хилларг тӀеэле, бакъ йолу лицемераш ю уьш. Ю дера, дера ю. ХӀара уровень лицемерия кху юкъа йоллаг яц. ХӀинца ю олу-кх ас сайн цецваьлла дела. ДӀадовзийта гӀерташ дуьйцу ас, под 50 лет долуш саг ву со. 47 шо кхаьчна сан. Со кхуза Германи хьавогӀуш хенахь 38 шо ду сан, 39 шо ду сан. Под 40 лет долуш саг ву-кх со цу хенахь. Адвокат болх бина ву со, кхин хӀумма ма дацахь, Москва Ӏийна ву со. Цигахь и ша йолу аьшпий, аферистий, мошенникий ю цу Москвахь. Адвокат болх бина бандиташ, преступникаш, уголовное право ю ас болх бина, бандиташ, преступник, мошенникаш, разбойникаш, дуьнен тӀехь мел волу, ша волу массаьрца общаться деш, болх беш, работал я с ними. Валла, билла бу и нах памятник хӀоттайо томехь. Оцу политикаш, оцу нохчий политик бе, русский политик, нохчий политик бе суна йойзан яц. Юкъахь болу нохчий бу бохуш болу нах буй, царна хьалха и уггара аьшпаш буьтуш волу, уггара гӀо волу бандит вуй, цунна памятник йоху из чистого золота. Иштта лицемераш, боьха хӀумаш ю кху юкъахь йоккхурш дац. До того боьха нах бу уьш, ничего святого нету. Я вовшаш суна-м цхьа уьш хьера муха ца болу, психически выдержать цара муха до. Вовшех цхьаннах тешам боцуш. Подлость, ямартло, лицемерие. Цхьа вообще, я удивлён. Я удивлён, да. Так, вай уже 100 минут ду, друзья. Давайте стрим закончим. Дика тахана стрим йи вай. Тахана дуккха вай просмотрш хилла, дуккха нахана интересно ю тахана вай йийцина йолу тема. Цундела гӀаьскхи маттахь йиллинера аса и название. Оцу сайн стрим дӀаерзайо кхана гӀаьскхи маттахь. Завтра на русском языке будет стрим, друзья. Тоже ориентировочно в 5, в 4, как получится, как получится. Поэтому шун массарна Дела реза хуьлда, юха а тӀаккха а нохчий, хӀара цхьана шина шаран, кхаа шаран кхин а дадала мегаш шуна. Окху шарахь Путин дӀаваха мегаш ву шуна. ДӀавала къайлаваккха мегаш ву шуна. ХӀара чӀогӀа яккхий измененеш хир йолуш ю шуна. Сохраните свои жизни, сохраните свою свободу. И вайн массарна а карийр долуш, уьйшар долуш хӀума ду, в первую очередь, шу доьзалшна, шун шайна. Цу тӀехь сайн стрим дӀаерзайо, шун массарна Дела реза хуьлда, шадерг Ичкери хир ду, Ӏадика йойла, марша Ӏойла. О, Аллах, благослови Америку, слава Украине!